Tuhanta di bagasan tingki on, i ma di pesta pamasumasuon ni berengko. Ndang na palang basa ni Tuhanta i nang jinalom. Laos songon i do nang di angka berengku na dua naung sohot dohot berengku boruboru. Molo ahu mamereng nuaeng, na toho hamu dioloi hamu podanami angka tulangmu na saleleng on. Boi nunga pesta ni anggimu on denggan. Tongtong do na dos rohamu di angka berengku naung sohot dohot berengku boruboru mandongani umakmuna on asa dapot angka na uli. Ditambai Tuhan ma angka pasupasu di hamu angka berenami, pepeng saur matua ho ito tu joloan ni ari on. Laos songon i ma dohononku tu ho bere siampudan. Sarupa hita be anak siampudan. Ahu siampudan ni ompungmu, ho siampudan ni umakmu ate. Molo di tingki haposoonmu nga tibu huboto roham manang na songon dia, na burju do ho. Jala boi do dohononku, ndang holan tu tulang ho na burju. Jala pangantusionmu, pintor boi do dapot hupingkiri olo tutu. Bajar dope berengkon alai nga ganjang anggo pengetahuanna on ninna rohangku. Di tingki on sidohononku tu ho bere, nga marhasohotan ho dohot borungkon. Molo di pemerintahan on didok ho, sibaen keamanan ma ho ate, i do ho dipangke negara dang i. Alai tamba ma nuaeng siulahononmu, ingkon sibaen keamanan ho di keluarga ni ompung si Medi on. Tarlumobi ma di keluargam dohot borungkon. Tamba ma sipingkiranmu. Pingkiranmu ma simatuam. Pingkiranmu muse umakmu. Pingkiranmu hami angka tulangmu. Di bagasan i bere, i mangido gogo ho tu Tuhan asa boi nunga i dapot ulahononmu tu angka ari na mangihut. Dos roham dohot borungkon. Nangkin bege jo boru Simamora. Molo saonari ingkon sidua marga nama ho ito. Boru Simamora do ho anggo aslina dang i. Alai ala naung marhasohotan ho tu berengkon. Molo di ahu gabe boru Manalu do ho antong. Jadi hurang nangkin na burju do berengkon. Ala naung sahat hamu rumah tangga, tamba burju ma begeonku baritamu. Jala unang lupa ho antong, ndang holan tu bapa sungkunonmu barita, dohot do tu ahu. Ai nga dohot be ahu bapam dang i. Marhite i, tangiangku ma tu Tuhan. Dilehon Tuhan ma parjolo di hagabeon i di hamu. Asa tangiangnami ma on, tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan bungabunga, tubuan anak ho, tubuan boru, tangkas donganmu ma i sahat saur matua. Di bagasan tingki on nunga godang be angka pasupasu na marragam i bere dohot ho boru. Dipandokkon angka dongan tubungku, hulahulam Simamora, apala saluhutna ma tahe na marholong ni roha tu hamu. Jadi dohononku ma songon hata ni pangampuon. Asa aek marjullak-jullak ma inna i, marjullak-jullak sian batu. Jullak-jullak na i tangkas ma i binaen tu tabu-tabu. Hata na uli, hata pasupasuon naung jinalomuna sadari on, tung tangkas ma i antong ampuonmu martonga ni jabu. Ima tutu. Ima tutu. Dison nunga huboan hami be ulos panogu. Asa manogu ho tu tonga-tonga ni bagasmu. Alani i amang parmusiknami. Gabe amang. Alani i toguonnami ma berenami on dohot borunami on tu tonga ni bagasna. Baen ma musik na hombar. Jadi songon i ma, asa siap hita sude pomparan ni ompunta. Wah. Oke. Oke. Ala tu hita nama sijalo angka parjambaran.